Pasha William ydw I, Bardd Plant Cymru, a felly ges I gais gan Hywel Dda, Bwrdd Iechyd Hywel Dda, I ysgrifennu cerdd fydd yn ymddangos yn holl bardiau plant bytau Cymru I ddathlu perwyr y gwasanaeth iechyd yn 70. A roedd hi'n fraint mawr I fi, mae o'n wasanaeth yn credu'n grin fo, a gwasanaeth dwi'n meddwl sy'n bwysig iawn iawn bod ni'n warchod o. Felly mae'n andros o fraint cael ysgrifennu cerdd I ddathlu'r achlysu.